segatüüpi säärehaavandiga patsient on vastuvõtul ja meie eelmisest kohtumisest vastuvõtul on möödas 2,5 nädalat ning hindame haavandite seisundit. Näeme positiivset dünaamikat, toimub epitelisatsioon. Ja kuidas patsient hindab praegu enesetunnet? No ikka võrreldes selle algusega on ikka hulka parem. Kuidas olete sidumisega kodus hakkama saanud? Ei, see ei ole probleeme. Mulle ka tundub, et... Et aeg on ja hommikul... No, see on igal hommikul. Okei. Okay. Ja siis enne, panen muidugi kompressi ja siis puhastan ja siis rohu ja... Okei. Ja see säärepunetus on ka läinud tagasi, et me vist rääkisime termiloon. Jah, see oli hästi hea, see võttis keheluse ära ja enam ei... No. Aga ma ei tea, et ainult kuidas selle tussi all käimisega on, ma ei ole julgenud. Ei ole julgenud, muidugi kannad on sellised paksud ja tahan neid leotada, aga nüüd ma ei ole julgenud leotada ka. Võidaki läheb sinna haava peale midagi. Mina arvan seda, et julgesti võib tuši alla minna ja isegi päris seebiga pesta, sellise normaalse tavalise seebiga. Et las see vesi ja seebivaht siin käib üle, pärast veega veel lasta kuivada ja ongi kõik, et vette ei maksa karta, et see ei ole nendele haavanditele. Paha. Aga jätkame siis samamoodi, et printsiip niiske steriilne keskkond soodustab siis epitelisatsiooni ja niimoodi siis äkki veel kuu ja peaks olema asi korras. Ja see kire on hästi hea, et muidu jääb nagu see kuivab sinna peale side kinni. Aga siis on toia pesti sellise. Täpselt. Ja kui haava enda eritis on väike, siis me võime jätta ka võrgu peale kile, et niimoodi ei toimu salvi prontosaan keeli imendumist hoopis tükis sidemesse ja niimoodi selline niiskus püsib haavandi pinnal paremini. Oleme asetanud haavandele taas niisutava pehmendava kompressi prontosaan lahusega. Hea on see, et detriiti sellist haava eritist ja haava sellise elutuid osiseid on vähem. Jätta sul seest ikka veel kollanõnna, kui mõtlesin, et näed, alguses olin julgem, aga lihtsalt pärast mõtlesin, et mingi tea, kui palju seda verdselt äkki tulema hakkab, et mis ma siis tein. Kui väga tugevalt nüükid, et siis tõesti veidi kapilaarid veritseda. Kas juhuaegidel on lootust, et ta võib ikka päris ära kusuta? Jah, ja teie puhul on haavand segatüüpi, et ühel poolt suhkurhaigus, sellest naha troofikahäire, innervatsioonihäire, aga teine asi, mis teil on säärel veenilaiendid. Ja veenilaiendid, et seda tüüpi nagu teil on, ravi nurgakivi tänapäeval on hoopis tükis kompressioon põlvik, ehk selline veenipõlvik, mis avaldab nahale sellist parajat survet. Ja täpsemalt tuleb valida selline põlvik survega 20-25 mm elavõbeda sammast. Et kui see haavand saab meil ilusti korda,
siis seda hakkategi püsivalt peal kandma, et selline veenipõlvik, et see on kõige tähtsam asi, et see hoiab siis selle haavandi taas tekke. Ja see oli siin ikka päris alguses ju aastaid tagasi, kui ma käisin sellega kunagi linnas, oli doktor Seinies. Mm-hmm. Just nende veeni komudega töötas, et opereerida ei saa. Natukene peale nii. Mm-hmm. No, aga no, ma ei tea, miks ei saa, aga nii töötas. Ja siis jäi nagu ta jäi. Jah, et siin on mitu asja kokku nende. Avand tekkel, aga nüüd ja edaspidi siis kompressioon põlvik ja siis ma kohe kirjutan selle nime üles, et täpselt see 20-25 millimeetrit elavaga ta samas peab tema surve tugevus olema. Et see on üks jagu pigistab ja alguses see inimestele ei meeldi, aga edasi hakkab see neile meeldi ja nad tunnevad, et jalad on kergemad ning ei ole sellist ebamugavust ja pealegi see hoiab haavandi kordumise ära, et see on kordumise vältimiseks kõige tähtsam. Hoida, kas on pärilikus ka? Natukene küll võib olla pärilikus. Nii, aga meie protseduur hakkab siis lõppema. Et niimoodi jätkame ja siis jälle, et kuna midagi keerulist ja raketiteadus... Ma saan teed, miks võid ise ka jah. Pole midagi. Toimetame ja... Aga nüüd võib tõsta. Arvan paremagi. Ja saame, et see on umbes 47. Et selle järgi tuleb siis põlvik tellida, et see on teie sääre mõõtude järgi, et muidu võib juhtuda, et see on kas liiga lõtt või vastupidi pigistab. Ja kirjutame need kohe sellisele erilisele retseptile, et siis selle järgi siis saab muretseda teile sobiv veeni põlvik, kompressioon põlvik, et see on sellise haavandi ennetusel kõige tähtsam. Et valisime siis jala mõõtmetest lähtuvalt tugisuka ja teine tugevusklass ja materjal võiks olla puuville, et kõige naha sõbralikum. Ja siis selle retsepti alusel siis saate kohe nende mõõtmetega siis õige toote, mis peaks kõige paremini aitama. Patsient saab üldjuhul oma venoose haavandi hoollusega ise edukalt hakkama. Tähtis on teha haigele rahulikult selgeks haavaravi põhitõed ja anda need kaasa ka kirjalikult. Patsiendi ravi tulemust hinnatakse regulaarselt. Abiks on haavandi mõõtmine või digifotod. Saadaval on palju erinevaid üsna kulukaid haavaravi tooteid, mis on vahest mugavamad ja esteetilisemad. Nende efekt aga ei ole nii hea kui detriide ja eksudaadi, lühidalt öeldes biofilmi pehmendamisel ja mehaanilisel eemaldamisel. Oluline on ka niiske isotoonilise haavandikeskkonna loomine. Nähtud protseduuride põhitõed on saadud British Medical Journal veebikoolituselt. Põhitõed on esitatud lühidalt ekraanil. Kui on õnnestunud venoose haavandi ravi, siis on ülioluline selle ennetus. Ennetuse aluseks on kroonilise venoose puudulikuse järjepidev ravi kompressioonpõlvikute või sukkadega. Alati peab leidma aega, et kuulata patsiendi probleeme ja leida nendele parimad võimalikud lahendused.